Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Bien, respondiendo a una pregunta que me habéis dejado, bueno, que alguien tiene un problema con el vehículo va bien, no hay ruido, no hay vibraciones, salvo cuando pisa el pedal del embrague, que se oye un ruido muy fuerte, ¿vale? Pero bueno, que cambia las marchas perfectamente, pero que ese ruido, mientras mantiene pisado el pedal de embrague, se sigue oyendo ese ruido. Al soltar desaparece ese ruido. A ver, el problema que tiene es casi con total seguridad es con esta pieza. Esto es lo que se conoce, bueno, este es el cojinete de empuje, cojinete de embrague, collarín, tiene muchos nombres. Esta pieza va acoplada al eje primario de la caja de cambios. Mirad, por ese orificio es por donde entra el líquido de frenos que utiliza esta pieza para poder embragar y desembragar cuando pisáis el pedal de embrague. Entonces, el problema es cuando, como le ha pasado a este se cambió por ese motivo. El problema que tenía era que se perdió la grasa en el rodamiento. Entonces ese rodamiento empieza primero a hacer ruido y luego crea resistencia, y esto hay que cambiarlo cuanto antes porque puede llegar a dañar el plato de presión, ¿vale? Plato de presión o maza.